Lo fue nei mo aina o mo masani o tau a mai la e ma a ya to mo ni e ma
ngai le lofa. Manuia le atua e lo tau wanga le lei. Afitai. Afitai le anga le lei. Le se tua oie o mele lei to te tape na ina masaunia. E ta ua tuai lumo le atua lo to alofa whamau. O le laula au, malo la ei. Moli mai e le finangalo ma le loto a toto. Ia whaftai le alofa. Au iai nisi la e o tua ngā solo mai. Ka mole mole ma le nganga maua lalo ma le wha lalo. Afitai. Afitai le alofa. Afitai le anga le lei. Manuia le atua to vale alofa le tātou tamā. Ya, manatu mai mai male alofa male anga le lei o tātou ainga. Whaftai. Aole ia mataina le tātou sauninga whaleainga. O fina ngalo maloto o misia le mafutanga ma le fionga le matua o satua.
o te vai atu lo tātou ainga, e anu ai au nā le atua, ma o tau whalatua, whio ngai vi tua, ma e olo o sisi ina pēa ma tau ave le fua, o le fina ngalo o le li. Ai whawhitai lo tau wanga ni lei. Ma lo tau manatu mai i le ti a kono o sau ma mau mai Samoa. E taita ia tātou sauninga. Whawhitai atuai lo tātou ainga. Mātou te le toe o i pa ia ma whaingatā o Samoa ua poto. O pa ia mai le mawau e o lava i le whaavavau. E le mawhaia e so malosi, po se ata mai o se tasi, o na ia toe au tantalaina. E ta oto lava o se ala o. Fia e whaawhiloa i atuai o tau sunga i whawhia ngainga mo tau whaltua. Mai se le lupe whaalele Fenunuti la fionga le Faitua o whailo mai. Ma lo tau ngā luenga fi tai tunga. E le whaingo fie. Le asuina o le ipu vai o le ola i turi manu e fia o New Zealand nei manisi o atu nuu. Po Samoa foi, ma lo le ngā lue. Tupu mai o Samoa tamali ma whailaunga whaltua matausi o Saoao le malosi. Se io tātou ainga na lua, io o tau walo mana i tātou whanau. A whio mai a, tala mai a au, tātou tāpuai, whātasi, a wā sauninga whale ainga, le whionga i a Fenunuti. Ua tu malo Fenunuti, walangi ai mao te fia ma malai fia. Walangi ai le afio anga o lo afio ai le taulangi. Afio ai matua o satuala mausoli. E maise ia te oe le fale ana. Ua mali liutoa, ua mau ai au penga. Maunga kiripo ai, ma fuli maia. Leo tie o whea eo iai lo tui. Le tunga mau e o whea iai lo manu malo. Pe te soifua pea ma o wola. O oe maa o le tangata o le atua. Pe tātou te whioti foi, e whioti moleli. Pe ola pe oti. Mana tua o tā ua, o tangata o le li. Tātou sisi whātasi ai le fua o le manu malo ke riso, le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Le atua alo mātou tamā. Le tu mau pea, le alofa sisi ese, ia i mātou o lau whanau. Wa e sila fia le nei mawhutanga a whaale a inga. Mātou malau au whai ngā luenga ngā lulue. Ta māmati nā se i o ina ia mātou whanau. Se i o mātou moli mawina le soifua o lo mātou tama. A o mātou mawhutai to tonu a inga o le nuu ma le kālesia. A fio mai lo wanganga pa ia. E taito tasio na e ngalue ina ia i mātou. Wae mātou te langona ina pea. Le vai ma le whano noa o no lau wala au pa ia. Fio mai. Whaalo tutele. Ma whātu mawina pea lo mātou whātu o tua ola ia te oe le atua soifua.
Pe mātou te ola pe oti. Fe ola ma fe oti mo oe lo mātou atua. La mātou talo lea. E ala atu ia te oe Jesu Keriso o le alii ma le whaola i mātou malawa. Nei māso uma se i o lava i whaavavau lava. Amen. O le a tātou vi atu i le veinga o saunia a maea o tātou urua i moni mau o alo ma whanau Fenunuti mau. Whanga solo ai leo moni mau o le fiafi. Tātou vi i le veinga o saunia. Tātou whanau, ia, a whio mai, mali mai, alo ma whanau Fenunuti. Sorry. Can you hold? You know, ava ma whalolo o te whatalo whatua I le sofa man malo le tātou tapau lang. E pa ia man mad o whakasi le nge ia fiaf. Mua ngā moli whawhkai a inga
Ai ngā lua whapeo wō mai mā saing. O mawhai o ngā awai mai. O ngā kou alofa i a Fenunuti. Po o se ka mai whaasingo rungu i ka ngaka whakawa. Whawhkai fo i e sa whaimalanga mai aku ngō mamau. A kongu o i eisea o ngā o ka māngei. A kongu o i eisea o ngā o ka māngei a o kou mangaku. O kou mangaku mai ai. Lea o maboli le nganga whawhkai. E nei whaia sa o mōdi mau. E mo mōdi foi whawhkai le sunga ki a kongo. Mā lo le loko alofa lua mawhukanga masi o mā ko ka mā. Wa e koe malanga mamau mai ai. I a kongo ka umake e isi po o aira o nge ka ngaka ia. O lo ingo ila rio. Ia. O a o le uru makua. Ia vau mai onge. Ia o sioko o lua, ia masi o whangau rea, ma ke kua kurunga iei. O Resina, Jeremiah, Dre, and Ila Leo Jr. Ia. Se whai se mod mapupu, e re umi, mod kama. Ia a kongo e ke le lava mori mau. Ese voi ka ngaka mala kou mori mau a wale mawhukanga ma marikama. Ia ma ua vai a marokama. Ia a kongo ko kele isi o ngisi o silfia. Kau mo whainga. Mai se fo ile mai se fo ki ngā. Sa au mai e mā ua i ngei mā. Ma leu sola ki fo. Ko rua mā ua ngā mā mungu mai. Ngā li liu mai mā ua. O ngā ngau ia maua se. Umanga. Ia, o ke kau le whāmā, wakala inga le i ku i ke ua, maua nge i foisis. Ia, a lea. O lea ua, a kongu wa ai ma kongu e whāngau, kau ma whainga ka māle. Longa ngau i awa. Au wange mako ola, whālolo. Ma lia lewa ku ese mai mā ua, moku ma whukanga. O ngā ronga ngau ia maua mā kongu e whāngau se manguia. Ia. Ke ua umi se kala. Ia, ai. Toina, ia. Manguia la malanga. Io se io masei de cava ngai ke loa o au roa kari i whainka o au le un makua ai onge mavau o au foi o le kama whainka ai onge mavau. Ilo ka mai nes ka ngakai whaari seika. O au ka ngakai ke whiawhia
kat. O whea seo kinga. Ua māsangi e ia. Ia. A kongu o vai inga foi ia o lo ia. A lo ua māsangi e seo ka mā ia. Au ke leka kai o wa ai e isonga winga whapeika. Paulawa, ngor whaukua, makarango. Ia. Mamuiara malanga. Mawaso ngwhanga kumau. Levanga saungi. Peisa e karkarangoa mai ai. Ta o e whengai e mou ki ngā. Ua levanga saungi. Ia. Ke loa Paulo se pupu was ke ua umi. Ia alo ko ke le foi e o lo fia moli maua wa foi le kamage ai ia o fole ri ma fa mangui a kui ye ua fakaskasi mai foi ia fia fafkai lava ia mo fa lo kai mo la to mai e leo ia po kalame e leo silafia foi suafa matai o la dio ia suafa matai ia le au sa le loi tuai lo ma to ai ngai fare se la tai ia matai a ia mai kai ke leila vai kai kai ngele avangua e fai ko ese mori mau lai kiki kama ai ka ko wa te ro ya fa pa lang ya kula so mori mau ya hello ingoa. My name is Leo Makaia Waikeke. I'm going on behalf of my mom's maiden name. This is my partner, Beverly. My older daughter, Demelza. Second, Sabina. And the youngest, Amelia. It's not always easy to stand in front of me and speak on a lot of people because I'm not, but I'll just try my best. Just want to share something with the old man. I know Eulogy was already shared in Samoa, but I want to speak on just so everybody's aware of, when we, in our young days, obviously, Mom and Dad have done a lot for us, sacrifice. No matter how hard it is, especially Dad, what you have to go through to make ends meet. So, kalung, taro, and at the market, sacrifice all their hard time just to try and
get us into the school in Napia. Those are the memories I kind of have with the old man, just every little things that he's done for us, especially in my siblings. It's all just to get us to be better, to have a better life. And what he's done has shown to all in our family that we're all accomplished and what we achieved through all their hard work, especially the old man. You guys already know what he's like. He thinks he's got all the money in the world to share with the love that he gives to anybody. And you guys already know what he's like. Just so he doesn't have something to eat, he still gives it. That's my dad. He's got that strong heart. Has inbred that into all of us to share, to give. Because he's that kind of person. He's that kind of person. He's embedded that into us to make his legacy and just be great. And that's why he's told us, even though we came here so long time, what my older brother said, that we broke that connection, but I can still remember every time we talk over the phone. And Dad knows really well that I hardly talk to me over the phone. I'm that kind of person. I'm always, I don't know, I'm always like that. I'm a loner. I think like that. I don't know why, but it's just the way I am. I'm quiet, but I'm always doing things. I always listen, and I always try my best to make them happy, to make my parents happy, and my family too. But he's that person that always I try not to go so long. I'll just try and make it brief. Dad, I'm sorry. I wish I had more time. Thank you for the lessons. Thank you for everything you've done for us. You have sacrificed so much just for us and our own little families that we have come here. Oh, jeez. Farewell, Dad. Thank you, family. Thank you to everybody that's turned up. Thank you to our friends and families. Appreciation goes a long way. There's so much to our hearts, and thank you to everybody that turned up today. Thank you. Thank you again, Chai Aleo.
Fenunuti Faitua. Leo mai ma tala mai au. Momoana moli whaftai le whionga ki atono. Mulea no whaaulo ia o tan whai atu ai se. Tananga pupu. I le soifuanga foi o le. O le tama. Ya, olo wingoa fai tete Atalana Faitua fasua faina le so no ya o sio matu ainga lea sanita ya olo tua leo makeke mele ulali neri ula vale le fai ngor ko inga yang ele isa vali mai lunga ye o ka so loko mai ye ale wo ku lu mai ya o pe ya ole o me ngol me ngi wo mo yo playa kakala ale anga ko ngulo le e winga le mafkanga makumangi ka wele ele uso ya usa lo ya o uso ko fo ya lario e ve singa me o la ua e ko inga malum ko wa fo se sa ni ko mo yo la ua langa mo nge ya ku kasi la fei va se la u fiku ke le ro pesa o la mai ka ke mi le pia fa kwa lima e le ngo ka sanga foi le nga ve ya ma un ku ko inga sa bo mai la va nga ke mi se pa ia mai le lo a fe sufa o nga bom kwa ma kupa ngal pinkala vao e loa o ko inga le e amora ku ke pula le oso como vai dai o ia la karuai ele kuo ngare fa kuo lom kuo e ko fa popo is ka usanga fa alu e ka fa o yukai sanga ko Yosefu e o nela vai kas ya so af mal fiku so fiku e o mai ngela o mori mai le la kiki po le wi fo nge ai e ma se yo o mai lufu kasi o le uso longa lu o mo fo mo ye lo le ai nga ke mi ako o ke ka o inga le ma mo ko yo ka dia ma ma le anga ma le fain ka sau par ka ma lo le eu sei kuleanga ke lo e lo e lo wa di ia maku ala ke le kadia le
lo le ala vel me kau ia Ioane o au la velenga o ngai fai voi sio kau ko la kiki ya pe foi on ka ua le uso ia le kam fai ngai wale ngai ma keki ma yo sailinga la vo seling yo woka mai kau mai inga ko inga e esele ese foi de ko inga mure fia sainga ele sfai sainga more u siu akuri manga o silo mo se me manga o e fa kau e mo mua si ko inga pe fier kau lo o kiki kangun ngi ko inga kai sila e fa kau wasili va alu silo mo fa kau e mele manga o ma ko va ai filia kal mo kinga e ma ko mere kom fai ko ma leo o ma ko fa pe a nge ye ko o ma ko manguia mai ai fi ngau lo ko ingale kelengi me ke fica o ma fkanga ma ai okay lo fa wa bele uso la kiki la ngo ia le sile soma ke lo ku kusa le ya ma vai lenga e winga ko ingani ya ka ke ngiu pa ia mangiu mar kama fa mangalo lungi kanga ka o mafkang mangalo mai foi se ko lo me se mafanga sama ko kausi wole kala fe un fo mangia la malanga ya lo veo ya moria ko yang ngal fa kai di pa ile au fia o mai masangi o mfai o ngau ko wa mai mori mawinga le aso ro mako kama ia lo ia mako se lo fare kua ko fa ko como meu ko fanga ngau winga wale ngai mai male o ngor ko fia wai la le aso sio mako kama no fo so fo la le la fio ki a kon malo fa lo la o ia inga lo fa ka Rồi phạt tay atu pinulo ya tawalele holo lua manual nei tu se body mag body for the fast kai de pa ia male mamal wala fia wo fa penga pok kon ngi ku la de fia ko fia mbo ya po yoli ya so mo ko ma ya ya mele le ngal la gi le wo sau du ngi bore do poran me a ma kan body ma sa fa pe a ma kamai la le wi ya so ya ya ele ia lu lo se pamkala
Ia, oro ungoa o lele. Ia. Masio kofi oi, masio kofi leo. Ana rosa, pato de meu. Ia. Tono na wato ilo uma inisio moni mawara au somatua ile amatanga mai maftanga maltama ya oleana va ya mai de storu ya to e mato to ri samo alwa il maftanga ya muat ese mali to fini ole wi ivoile o mato fana tem salo le lua fe male ono lua fe male bat ya ona to yo ole le lua fe se funu male bat ona to e fa manu ye foi le ole siuso le to bai atula no mo ya ona to ele ile macho maftanga macho I said tom o peida ba o limpio us peida ba o limpio us wang hao mo ma ko te doa le sila fia foi pa ia malor matoai nei la se si sa fa mo tambani le fa wa winga fa toanga o me malava sa fa pena no tapinai wa se ola mani ai ma tol fa ai tele ni bea o ufia mori mau ile mama ftanga martama ya pei foi ona ta ua le uso ya ino no vai tete tamai fai sina udisiu ya ole amatanga mai lava o mato wola ole mamang saimbi o ona o ma ua le a inga i sa mua mare uso e ni wha moe mai lo tamai i nei di sila po Australia tangi la vai le ole maumanga mea u ya o isi winga whaangan karo kama saya isi aso sa alu se bako kini wanga kapis e umama ko wole kure whalakai ya pe ma umalo uso ya le ngakai nga yo ngisingai kamai kisang ngofo fo ya mako ya waka ua mako uso ya e ko fure kai ko duar pe ya o ngalu le mako ki di wanga kapis a fa pe la ku le pikore le kuwa anga le umare ki di wanga kapis ya ang ko yo mai de ko yo le ku le safak ya le winga ora fom kala pe ko ongo mako de fa sabaria kapis
Kasi lava whangu ingo e whi ingo e ko ngore. Mas pepa masi se kasi. Ia, o winga ai o kamba. Whapea mā kou ia ai upe whapenga. Ai le ai. Le ua mako i loa le. Do ngā lofa maronga ngā le. Ele o mā kou de whangau mariki ngā re ai. Are a inga ako. Sa ia whaia mea uma. Mō ronga ai. Kele o kaimi. Iai le la wā mare au ngā I mea sa whaisa hamo. Sa iei whare kaimi sa mburu le upu kurou lava le wha ia o rou ai. Nei sia o ngā o mea ia mako. Kasi lava re kālara u kamba. Kele o ngā lue mo skaka ko kasi. Lau ke ngā lue ka ngaka uma lava ka ko ai. Yep. Tonu maratu e na whangata mai isi na monima. Ona e man voltai e inisio angko ma ansiso ang pole malbala inga ro fa pena ona hia monima ue e inisio tulo. Ya. Ole vai la inga lava le tas. Oi tule le yo tsamba. Ai Pau lava le tala muda lo tama temana o whailoa te temini. Ia, tato a inga. Ia, tato whera whana. Ia, ona wha umare se mori mau whape. Ia, la usu atu se ba pese le masia utoru. Ia, maua upor pese. Ia, tato pese whaatas. Waman mori. Whewha i sasu. Ai nau marapo. Ia, whaftai atu tawa, lele. O lele i leo lo no fomalo ua fini. Lele se la whanau. Ala la whanau o a ngelu umo o le langi. Ia, wale whaunu pa au mai les te mai tai. Ia, a o le mātou wi i lea. Ia, te mai tai ia keke. Let's come up.
Okay. Sorry, my voice is a bit, yeah. Okay. Hello everyone, I'm gonna do my speech in English if that's okay. This is my partner, Dad. My name is G-VAI Faitua. And I am the youngest and the only girl of 5 siblings. I was named after my grandmother, my dad's mom. Before I share a few words about that, I just want to tell you a little bit about myself. I moved to New Zealand with my mom in 2008 for my brother Leo's 21st birthday. I was just 11 years old at the time. And it never really crossed my mind that it will be the first and last time I will see my dad. When Mom returned to Samoa, I remember seeing the rest of the family crying, but I didn't fully understand why. I was just excited and curious about my new surroundings. I was adopted by my uncle Enosa and Auntie Betty, my dad's brother and his wife. I spent most of my childhood years here in New Zealand. Although I kept in touch with my parents back in Samoa, I never had the chance to develop the close father-daughter relationship that I would have loved to have with him. But despite the distance, my dad was always a constant present in my heart. He was a humble man. A quiet yet strong man. To Mom, he was her rock. To Mom, he was her rock and love. To us, his children, he was a dedicated and amazing father. All he ever wanted was for his children to be happy and to get along. Whenever there was a whalavelave, a church need or a village gathering, Dad was always the first to reach out to his kids asking for support.
Whether it was a small contribution or just a helping hand, he was sure we were involved, reminding us of the importance of family. He worked tirelessly to build a strong foundation, not only for his children, but for the entire family. The last few months I spent The last few months has been caring for Dad. Will always be the most cherished and unforgettable memories. I made the decision to leave my job and decided to dedicate my time helping him through his illness. Looking back, I would never change that decision. During those months, I saw both the good times and the hardest moments. Watching Dad endure pain, but also feeling the love and strength he carried within him. Though it was incredibly difficult, I came to terms with the fact that when it was Dad's time to go, I had the strength to let him go. I have peace in knowing that I have solid support systems around me. One of the things my dad always wished for us was that no matter what life brings, we, his children, should look after Mom and be there for one another. He wanted peace, love, and unity for us all, even on his final day. Dad. Dad, I love you so much. You are not just a father to us, but a father to so many. You will be dearly missed by Mom, your children, grandchildren, families, and friends. May you rest in peace, Dad. Thank you. Thank you again, Kiki. God is good all the time. But what about now? God is still good. O le atato pese I le viinga o saunia, a mai alea o na tuatu le labanoa o mori mau, o le ainga tama, ma le ainga tina a maea, so oi ma mori mau o cousins or nephew or niece, o le ainga grandfather or great-grandfather or grandmother or great-grandmother. Ngā ua umono o tō whiwhiria le taito tasi o vaenga ia. Ia na o le tō lua i la ua mwhainga mori mau tātou pukarame. Tuli tātou taimi wa tō whaina tasi man a whaitu la o only 2 hours. Pese tātou vi ai I le li.
mo le whasitilanga mo tātou ai ngā tamama lai ngā tina. Ia mori maua le mea moni na tupu. Ia ele o mori mau fua le mea ele ai masina moni. Ia umi e fua le tātou taini. If you take all in 4 or 5 minutes, very okay. Come up. Ia. Mo mua mai le tātou. O meka. Ia. Nā tukto tele fua po ai so mai ai. Whai lava I lausunga ele ti a kona mono o awanoa le nea fiafi. E mo moana o whaata lofa I le mamalu o a whanga potopoto I le fo ia fiafi. O lo ingoa o meka, o lo tina simi alai, o lo tama reo pena. O lo uncle Fenunuti Ioane. E tele ni mea o te whia moni maua I le mawhtanga ma si o anko. Ai ua o whiliwhilia ni mea tā ua. Mani a o onga na o maua mai. O na o walai fwai samo. Monsieur Tina, Monsieur Waku, man eu to ane ma uso, e ma titipa mo so ai. Ai Monsieur Waku, Monsieur Tina, ma le visto soni atu ana eu anko si atu no I fafo mana eu ati. Sa tausi Ina mātua lo tina o la ua mātua a o mātua nofo I Samoa. Pei o nā moni mau le whānau. I ngā luenga sa whai e se o anko. E le eisesi nei eise ngā luenga I nā waiteni. Ai sa o aia le ngā luenga alusi I le whai le maumanga. E tausina masa wa aina. O ana fo ele tina, se o tina matua. E o se o. Pai mama tutu. Sei se o la matua. O Fenunuti pai ai na lele. O samata lo tama balano. E o sua e tae au. I me tana maumama ma le tina I apau. E whaile maumama pato a mata toi wa e I le po. E na ua o sauni niusi. O te sauni niusi leile I na tai si o anko. Te e wa whaalonga o te po e le tina I te me mai ai o. Ua whaasofa na Ioane ia Fenunuti. Le ana o nofo ma mawhawhau ai. E le tautua si o anka na whai. E pei o le hana ngā opu whaasamoa. O le ala I le pule o le tautua. O le matai o whaasofa na si o anko. O se matai tā ua te le tsananu. A o Fenunuti ele mawhai na tākana. E ele te mi e whai matai. Si o matua ai. O te titilo ai. E le matai oina. E le leisi te tapa pasamo. E o sabi nei o whaanu o ati mau titilo ati mea whai. O le hau te whia talosia ai wa rea a o ngā ma
tautua Fenunuti Atalana o le mātou aina e tūlai mai e whaawau. O le apea fo i mā o onga lelei ia i mātou le whanau, ai meise o mātou whanau. O le simea o te whia mo le mawa i se o anko. O lona alo whai se o tina. Mo mātou o mai nei. E nā pōle tina i Samoa. Whakatangi lau o whai se o tina. Te iloa o te le iloa. Lau alofa. Le te mi mana o mi ai e le fesosani pe ale mwhai na mahu atu e mātou. Te ilo whai tō whine le le. O mala o mai mau. E le mawhai na ngalo oi. Te ilo alo whai ai mā. Ia o mala o whanau e meise o pale. O te ana whatere maua i se o aka. Manui ala whaala posputonga. Whaaptai lama mala o avama. God is good. All the time. God is good. Ia ai o te lei pai ale ke sopo ia pai folanga ia e au labanga. Patala fas foi le fionga te a kono portai te sa minga. E lenga te foi lea ia o pa fia na foi o ta to nga futeli ni tula fia lenga foi lea ole. Pa ia ai na lua. Ia ai me se foi ole. Ai poto ma o ma au mai male pa ia tatou sa ninga nei tu la fia ile aso to aso le ole ta ma foi ia ai e tono le o mona po iona sa no foi le tai sa ninga ia la foi tu la foi mo ma ia le tawana mo ni mau mentu awole na fo se mea fo ile le o to aso nei male to temi nei o le tama mo ni mau tanga tai i melelei o meleanga o winga tau safia ia o tanga ta sai lo malau ma bana no sa fai ia le musa be selo mata o telo to vai ia ele si ku mai ku sa bili va ngale lo ia ai ole be se pe ia lo ngoa ia o malaki ka peli o ole lo na tol ia ole fa na ngole uso matua ia ole fa tua fo ia ole ia ile fiona ya Fenunuti ia ole sa mo mau ia i winga fo ia le o nei fo i to ina i tal wai ona le vai to le live ta to o kalam ne to le to ne to la piasi ia ta jumpo ia e fo isi ne te ne fo ai ta to le me yo tiktok a mai kilipi fo ia fo ma pi fo mai ai o tulanga ia le e mo sa o ai mo mau a ma to ia o matou to mo onga masa finga ia i aso tina so please va pela ngai TikTok to na me va pela stop it ole a faisa mo mau li winga to ina o winga mali o to ina to ina Fenunuti filo ana ia i me tamati filo ana ia i me tamati le ma foi na ngalo te ule ia to ina nei iona winga e tina lavanga tele itala tupulanga lu
ele me fai ona ua masani fo ia tupulanga le se matou nuu le i sinei fo i te mari i o ngā winga tau safia e tau sua fo e mingo whaatasi ma tupulanga a fai fo i la ai a fai matou ta alonga ai whaapea fo i lea o to ine fia te le ai tutulanga le o se i poti o tau na fo i matua i ta aboli o to ina matua i le lei fo i alanga na poti e fa alua no na pe fa to bon se no tango fo to ina e se ki si fo i le ai e ku il pola atu e fa leto ia tu logo manga a fe mai ia matara to ina se ma kwa e kaya ke sau la i sau ka fa sa o ke oi ia ko ngi lai lu fa se ke ko ngi lai ngor ko ia e ko ngi ngor ko ko sa wale polo ko e ku ia ko ingale o ko i kama sa ngi na le la so ia lo so ia lo ka di ma kwa le o ko alo ma ko boli i o le sikunga pasia me mako ai feel loyale la fionga ya fedu e alu anga ya abe mako ole ai aola nga saola se merko inga e saola se me e ko ya aka si mapa onga la o ka o ko inga ma kwa de ya ole moral of story o se tanga ta lo final o se tanga ta lo final o lo tu malo ya Fenunuti wo bori fa ka si Fenunuti maka ile bot wo malo wo Fenunuti oile pakale o ya ta tu ia pia a u makwa ile leia malang fa ile bot yo al wa Fenunuti kam foi ku pulanga mako ya na wo ol me ka ole i kulanga i nga ora nga ole finga o le winga la o ska ka finga ya kala ngoa ko fo ile mako mafka masalo fo e ko akele fo ya ka ka sa fo ina mako akele ai kala fu le wa alus ko inga ko kele mo ai kala fu was le nga o le ai wa alus ko inga le i ya al me fela kala sko ale po ni pa wa makala sko o le fai ya sa fa sa un ko ele kai pa pe mes ko ina kuri ko inga le se ka kai pe fai o le fai sa kala ya pe do e o se mako anti ngi yo mako anti la ya e ngol mako wa o lai ngol le singa pa po ba fo yo mako wa ya e fai ngol sa ka o mako o ngai pu ngai fa ngau ya ang ka ko ile mafka ngamale male fio ma fe fo ke le kai kali sen le kai ku se me o le le me la ko sa ro wa mo ke le fo mo ma ya o la fo nga mo fa fa se la o bingo mga ko le ele ska nga ka penga mamau ya le fio ma ya fe mo ki ya me ya o se mo ku nga mai le ku fo yo mako yo le ki nga ngai fio mai elo fangi le ku ya o pero e foi o fio fa ka sa ni ya la ma de ya mi se fo yo o pa yo ka ku e mi se fo la lo ka pa yo ka ku ai nga na luo po mi se fo yo ya o le ka ku ko nga ngai plaf yo sa mo mau ku le ya mo ya la pa ka ku ya wo Koe whaftai atu, alaki mo le mau matanga whie. Ia, e te loe si lere mo mai o la e ngā tamaha. Au sari lo soa mauri, ia whasoa mai a o tō. Ia o na whamuri mai leo le a e ngā whionga Faitua. O toi whamanatu atu e rei mani moli mau i toi whaia tae au i taimi o taulangu pa ia. If we have just only one, now is your time and your chance.
Mo lava o ngā whawhkai le sunga teita. Ia, e kusai fo e o le ama noa wha auro. Ua au mai neia fiaf. Whai e fo i o nā kula e whai fo i se moli mau. Ia, e winga i le tuangane. Mori fo i le anganga whaatai. Nei tu la le fiafi. Pa ia mal maman. Wa whanga poto. Sunga e whawhianga inga. Mau lato wharitua. A inga ngalua. Ai mai se o mai masani. Ia e mai se ona i alum nei whanau. Wa mwhai on mol mawina. Le aso fia. Po le amtanga o le aso fia. Fenunuti nei tu la fiafi. Ia ele lei foi le moto le paua si la fia. Ia a kong foi e ingisi wala ko si la fia. Lo ngai foi lo makua. Ia a o si mea lairo pena. Faitua. O tua fine matua o Fenunuti ma bau. Ese oi ma te no foi Samoa ma futa ma Ioane Samoa. Ia tula e nei tula ia faise moli mau e winga ile maftanga maltuangane ona o au ia e va lakta la val ma maftanga ma te ola fata si Samoa te le uso tuangane ne New Zealand ia a o so mauli le au sali lo ye lafi ia ma tina ya puna fa pea ia pauli paitusi matina malfatua ya tina ia ma au nei le tala atu ia o matou ia mafuta Fenunuti Samoa. Ia e mua ona whai se tala e winga i le mafutanga. Ma mafutanga ma Ioane Samoa. Ia ua suafa ia Fenunuti. Fa suafa ina le matai le ainga. Ia wa vea fo ia masa o le ainga sa Fenunuti. A o le mafutanga. Tono le matou ai. O te leta ua lawa ia le suafa Fenunuti se itulo. A matou whaksa ngai. O au o vau ma Ioane. O te leta itai o ta ua ia Fenunuti. O te matatala noa o Ioane o vau o au ma le mawhanau. E ia i le mawhanau Samoa. A tonu whalunu o mai na tau Samoa. Wale whai onu pa au mai. Ia ai haftai le alofa le atua ma whai onu au sau. Ia e whai au o te whai a se matou mon mau. Ia alofa i se o whanau Samoa ia fia. Faitua aso nei matawita. Tana mafue. Tau whanau lea mo Fenunuti ma bau lo whatani mai Samoa. O le mamafutanga mo Fenunuti po Ioane. O le mamafutanga o se mafutanga e se mawhanawhana. Ma o te tautino atu fo ilu mo nei au fia. Ta ilo e pe e sisi e. Wa le lei whai mai al whanau o Ioane. O ai e pele. Au te tautino le afiafi le. O le pele. O le pele Ioane. Sila fia e la tua mea
Nea la yun au whaiat. Oa u e pele. Mama tamai Samoa. O te reilo pe whawhia ona o whaamana. O se tamata e sele tau si tō whini. Ano whaiat te amala whanu. E teimi sa walawalai. Mana mato ainga. Te lope luan tau sanga pole o wafua. Oi wana mawau. Sa tau si mapawhama ia te a. Hei mai solo whanau. Lala leo te whai atu. Leo whai whanau e te a. Te lelo whai poawhia se aso. Se taimi e malo e matanga. Matanga no whai Samoa. Pauli mi o e te a te mine. O le fio fo i Samoa. Wale ai se ta mata sa o whaamu e mai ai. Mea uma. Tau sino au. O te tau sino e au. O te fia ai. O te fia inu. Tau se sotu mai. O se tamate e toa. Toa le loto. O se tamate finau. Mea le lei. Tano le ainga. Ami nuku. Ai mai seora na kalesia e pele lona loto. Tau tala maluena. Ai Ioane. Ile nuku. Le kalesia. Ai mai sesio matawai. Le aingoro tina, le aingoro tama. Le whangoro ina. Nana malue o la me tautua. Le seise na te leiloa. Mori mai o la toro whaanga moia. Sa ia i le whanau na ta inga. O Ioane. Ta oto i e Samoa. Pitai. Vai fino malo vau mano falo. Wala yon sa oto Fenunuti ni sila nei. Ona lewa ia I umalato. O se tangata e loto alofa. So se tangata. Mai lawa tangata matua. E o ele tamai tisila I titi. E se loto alofa. O le tangata. Te leilo pim. Mata ui se mea. O no winga. Tana no I winga o tangata le. Ma te mafuta, o lewa ma mafuta. Ai a wan po pese me o te ali. Ai whai ma whanau ma wau. Whia I lo matua lea. Na wai lo walu. Kai mai ia. Po walu. Sau nei fo'i o lea ma lea oka se tele o tala o le asa manai. O sau lua whai mai malo. Ua e sau tati oe. Ia, whai mai lo ia te au ato me la sa whai o. Tan pangtala iai. A tala ia whai mai. Ai whai ia leia ia whai mai. Ai longa ana le leisana. Mena whai aina le mai tau ma o mo tangata I tonu. O le mela sa alu ai. A whai ni mato tala po le nofo I luma. Ai whai nun to lua ia pau. Pa ai oe. Pa longo whila ia. Ea. Pa longo atua whai tala. Taimi o leo tele. O le taimi o musu musu. Sau ea matua. So ulatu iei oe. Pa longo po le ale. Ori le whamatala lo matua. Fala awa siro vau. Ele I moe le ali ilea. Aia.
Le fai mai e te o te pisa le, whangongongo atu aile, whangongo le whamatala i tua. Ai whai roi a wau sawa watua, titiro mai o atoso atu si ali. Latu lo sau whai o whai atu, no latu nei o whai atu, pola mo e wawe moe ai. A le te whanongolongo mai ai mato tala, ana mato mui mui a nei la oe e a. Fai mai ia e lango te whalongo o tala o leo tele o tala o leo lai titi. Ia, o inga maali o le tangata. E tasi asona no foi. Ia se wane ale pa ia mani mama pa patonga. Wale ai se matou pepa i tua. Tulo. O whea tulo ia fia. Fia, tango e vili vau. O mea umau te mana o ia i o te whaia ia fia vili vau. E vili atu ia vau e reply mai Ioane. Fia, ole a. E mai fia. E mai loma tua e whaapuna mole. E a mai se matou mea ai, se lau lole lis. Se matou suka mea uma e muni muli an matou pepa i tua. Turo e whai mai tala Ioane. Fia. E loma tua pole ala o ngā puru lai tua. Moni a honest. Fia is true. Whai mai a fia fia. Whai loma tua pole ala o ngā puru lai tua i ola mpuka. I toilet paper nei ia ma puru lau mai e ia soia. Whai mai fia au oi whanongo whai lai o oe. Whai mai e a. Whai mai e ki au ki whai aku e ki oe pole ala o ngā puru lai tua i o toilet paper nei ia au puru lau mai e ia soia. Whai atu whai au tauta soon mutua e mai se mele whai atu ai. Le i le wā. Awa ai atu a sau a awhen mai ta vali. Sau e a mai li whaatau. Mea umana lau atu. Mai o lau whanguingu la po ala o kola. Ma lau pepa chips. Whai mai e te au. Ei sisi mea na oa. Whai atu whaatai lau. Tai lau le. Whai lau. Te lotu e se lo. E ka lesi o te lotu ai. Rata oe ole, kakoliko. Oa o te lotu lo taiti. Iei taimi le lava lau whasoa. Le e sau tupe, iei a sato le sila pia le sila ia wau. A o le aso le alofa, le lava lau tupe. Oa oe le o se lau tala aso o alofa. O whai atu wau o te whaia ia wau. Te le whaia Ioane o te whaia wau. Wau whamumore. Me se lua suita la se wha atu ai loa lofa whiwhi au. Ea mai e Fenunuti mamau se la tapa. E owa atu fōi. Whai whaia ia mamasa ni Fenunuti. Wai ave lau te talo i o stona i umpa. Sau loe ni marketi. Mai lau tupe whai mai eti. Loa lo whalea. E lua se lau tala. O lo sene lea. Awa o peno whea tele atu. Se lau tala o lo lo. Taimi nei. Mai e iali taimina. Se lau tala lo lo whai. O me taimi nei. O ti Ioane. Te reo poa e atu ai loa lofa. E awe whawhi awe o e lau sene. Le atu se li masutala. Taimi ne li masutala lau sene. O le tupe au mai Fenunuti mamau e teo. Tamu e awe whai loa lofa. Ai lau sene lau ato whawhi awe. Mani mi o loi matu. Te reo poa. Te tangi e te mana ai me whai au me le lotu. Le ase me le lotu te mana au.
A feo te mana se tangatalo o te fiele leie in mato e kalesia. O te sawa o whai o te an, ma se tangatalo te le. Au whai, whai mai o te apua lawa. Ma te whau teilo anga le, whau teilo alo whamoa. Ma whana o Samoa. Tama te alof. Nel mato maftama man mafana. E o te fenunuti. E mei olo na lima e se sol mafana. O te fasi. O te sasa. Tinga auna na nufu. Fenunuti mawau. O te sasa e mafana. Ola la fitanga fo i leon mafana e Samoa. Fenunuti mawau. Lo tala le no fai lo whanau Samoa. Wa alu. Ni tangata sa whai mo tau la fitanga. A le tau sta ilo e tangata. O le i onga e alu le awar telo te le tau na awai. A wa alu fenunuti sa whai mo tau la fitanga. Te le ani mea o te fia moni maua ni mafitanga. Ma fan. Ia e man foi le tein. Ioane. Tani mo mea oma. Sa e whaia mo au. Ngola tau singa. Mo au. O te le fia alu. Lewa e alu. Ei mau ele mafitanga. E ana le ai le oti. Alofa le atua. Ia mo so no fuanga mau i langi. Te alofa te le amo oe. Alofa mai fo si ata whana i Samoa. Whai uina ele. Moli mau la pese. Whaman mole a sila fiale pese. Tatou pese patas. O moonga Samoli italo sama sano fo fasasine neolama aolene uama tele la mulanga Ioane. Alofa tele mo oe. Pastai la mole anoa. Te atu le tua whines mea lai. Ia whanga solo mai pēr tātou. Ainga. Bas. Mo mori le takaida na fionga ki a kom mo le ngo olo ni kura
Ia vo mo ngo whakaro whaku paia mani maru a fia kupu a kamari. Papea ngā fia ngi ka ura a fia. Aere. Ngai kūlami sa loe. Ono ko masangi a kia. Ni de koe kau whai roa ro, ngoa maro. Kūlanga i kongo kako. Kako ngu i whatse la. Ka maranga mai sa moa o pai kusi. Wo mkai sofa pauli. Kamari i kongo whatse la. Ia ngai kūlase i kau mwhai aku se mori magupu. Nanga mangu kai. Kele ia kūlanga o pia mori mau e leusu. I mako mawhakanga i ko mori mako wai. Ma leusu. Ia skangaka e whingau. Ngaka whingau i mea lulei. E le wha moe hoi leusu ore i se sia. Aroko ai ia me whai, me whai ia. Pe iong ka ua fo i lang whanga. E le kau pule mai e leo so ia. Kuranga ni me ia mako. Kura ole anala mai leo so makua ia. So i la. Maki i maranga mai sa mo. Ai e mori maksa o lawa e leo so. Kuranga ngai kongo le mako wai. Pe iong ka ua ko finge ia smera. Ia i ku marie ole uso. Kele ngā kia i lumare, pa ia mari maru whawhea ngā pia. Ora ka ngaka olma kua whai kala. Ora ka ngaka olma kua whai kala lewo whea kisawa, peong ka uare. I ko kongo le mako wai. E makua lawe, vea i awa umare kua whingere. A makara mua mare uso. A makara mua mare uso ai o pe kupu sing whaarawe lawe i kongo, se misa i kongo le mako ngu. O makala ia whai moro uso i makua whinga maronga. Kurau lawa le whalakua. Iau, aua nge iai se me whare kongu le duonga ke duonga. Le lama whakaria. Aua nge ma wharonga o koe whare kongu ase se mai ngore. O le mea rai kupu. Ia mangingo le, ma ke whai ngonga o le au pue TV le konga mako. Oi kuma ngai a ngā reu soni. E le ma whai ngalo ia kia. E ene ma ati ngai sa mo. O viko ringa ringo. A ma putpuru lima maro usore whaikara. E ma kua kangi a ia mau. E whai whai ori fi ngau mai oro usore. Ore ma kua whaikara. A oro whaikara rako. Oi kumari e reo reo usore le whai ngaro ia kia. Uso. Amanga loro uso. Ani menka se ai. Le usa. O manka kalngoi sa mo ka fa so. Umanga e whai mai eke. Lau upu ngā whai mai eke. O whapi eke we. Whai mai poran me ki mga o. Neu ke ngā whamarau karang whai eke. Pauri. Ia no wharau whangau. Lau upu ia kia. Ia o waro whairau whaangau. Ngala kalang whea ke ke oi. Awa ke pori tā ngiro malanga. Lau kai kaimi lai. Lai choro. Ne mali mali whari kua ia wau. Ngau whakua ko ke whungi ia yongi. Se o kai whai akasi ia. Nsaro le mori mau, isi kai mi whai mori mau ar parikua. Ngau wara au o kua yongi. Mangui ara marama.
o ke ri longa po am kalang membu mai iunga rongo. Paule asa mo ba kele ku fikar mo ai. Uso maguira malang. O ke lo fa maungi a kewe. Pa yo malu la fio fa pe un poco. Yo smo ma pu da ni kula. Maguira fio. Ai lo sianga. Yang ngā sol mai pia tātou e whawe fui tātou tei. Ya sarunga ye bawa wai tula ile anga ngolo to maunalo mare e solitu ina le pa ia las so tatu ai ngalo tunai ono le fia mon mawina ole asofia ole tuangane ya Fenunuti Atalana Ioane Faitua. Ere amataina la mon mau. E siri se I whailoa atu ia loingoa. Ia mane mea o te sauai. O au o Veronica Faitua o Brian. Ia wa pule vape ngā loka whai. Ona wa esere tangata wa aru ia ilota mawhauwhau. O awa numela iwa o le whanau ana i o matua. Ai numa le walu ia Fenunuti. Ona numera se fulu leo se tongane le lai titifo ia o lau kamfusu le i taimi neo maiava e nosa ia masio o tongane lai titi o sapati. O la umane mau, whai mai, a o tiro I whanma whau I a mātou whanau, anai o mātou mātua. Le au sa lo Faitua, Cecilia Penga Keke Faitua. Amaka mai ai le unumakua, le mātou matua, no mela tasi. O na o mai la ia le no mela sfulma tasi. O le wii lea. Ai ona o Fenunuti, po Ioane. O le no mela valu lea. Ia awa au no mela iwa pei o au le afa. O Fenunuti. O le matou no mela valu lea sa pushina le matou skalamu I taimi uma. O tilo iai mo mawhauwhau iai. Le ngaluenga fita si o tuangane sa whai. Numela valu. O nume sefuru si o tuangane mai hau. Numela iwa. Amino numela iwa si o tuangane mai hau. Nume sefuru. Te lo taimi e pasi mai polo. Numela iwa. Ona o alo lea. Ona alo le numela iwa. E o te whawhetai se tuangane. Numela valu. O ia la valea. La vea tele le polo. Ona taimi uma. O le mato maafutanga.
E le mawhai ona ia whatutua mai a te mātua whawhine I me whai. Ale ai a se mea numele aipa. E le fisiringia. E numele vana. E alu ana ia. Ona ta alo ai ale o lātou ma. Numele se folo ma sumatas. O le taimi nei wuni se numele vana. Wa alu le numele vana sai. Ina le mātou sukarama. Ta alu whai le numele 5. Si osa si mea lai. Tamo. A o alo. O le ala vea le numele 5. O na oa. Le tua fine lai titi. Fenunuti le nei. Ia tero nei. Taimi o mai malanga mai e se tuane nei. Maria yo le matamatanga. Papan. Ele lei foi lo tau sa o ile sunga ti akono. O asa o mai fai ia matoto anai. O malo na matoto anai ona. No fo mai leo vau. Si on Faitua. Ngengo mai fengu. Fai le matou pinko. Ia asa uma. Pamani e ato le wota ua lea. O le wota ua le tu ia so uma e fia ia I fenuti. Ia e ofo ia tea. E le tau no pinko la sa. Ia awa ua te fai atu ia fia. Se o so kako. Ua umanga kako o fai kako. Amanga longa I kako menga fai lea. Vai aso ia. O la sa ngi. Le ua uma ia. Koe amaka kwangi wai koe ofo le sale koe fai fo. Ia o wingana e taime pero e pinko pelo e fenuti. Ai lo loa lava e lo Faitua o vau. Langa wa masani ala ua la talo. Whangano tai e te au. Te mulimuli si o tuangana. Ino na tau whai mai. Opu, whamanu ianga. O au masi o to alua masi o whana. E re to iei ni tere o ni au opu fenuti taimi nei. O uma na whai a tatala. O le a o no foma upuna e whai mai a tea. Whaamania ngā sai, whaamanuia mai atia, masi au whanau, masi au tōlua. Whaafetai, sa o whaafetai atia oe. Ia e alu, fenuti pe ona o whai atu le lai staimi lava o le a oe na o. Ona le a etu ua I mātou. Sa o whai atu, e simosu lo talinga. O te alofa pea mo oe. E ui lava ta te le toi whewa ai ai. Ai tū mau pea lo alofa mo oe. Fenuti. A tono. O le amato mafuta lava mana I o walo. Ua avea lea mo mato wha moe moenga. I le taimi le nei tono lo tātou ainga. O te loa. Ia o lea wa e alu. Ia o atula e mai ia. Le au salo I la lio. Ia o te loa o I la lio. Ia e esele pāneta na sawa I o ia. A wā a o tilo ia I o winga e whaatusa ia I la lio. Si o nis. Si o nefio. Ia. O te alofa ia te oese o tuangane, o te alofa tato a inga uma. Whaamangalo fo I se upua. A Sister O'Brien nga wa o ke loko mga monga nga ka ua kuat kako e kalesi al kako a e se lau tapo inga. O a o te iai le
e kalesia le au pa i o Yesu Keriso le au pa i o aso e ngata ai. Ia o le aeranga o sio wainga o kupu mai ai i le lotspope. E le mwhaiwhinga ngalo e te au lango nen whawai nai lo o langa na i o matua. Ia e mai se o kuangangi o kika o ino a miri mai se mea e whapea mai. Ia se o kofingi se ia mea singa mea ngare se i whalawa i ina mele i whai ina makusosoangi. E le mawhaina tu. O le alofa whātua whine, o le alofa whātua ngana i le vale a sa mātua whio lai. Ia o te iloa na paulea o sa o tamai moni mau. O te mole mau wai winga le lei o Fenunuti la mātua mawhtanga. Ia e maise ia le mātua a inga atoa. Ia o te mole fo le whātai le tamā taitai nei tula. O na o le tawawino le tiute. Whatanuina i la so muli o so mātou tuangane. Ia manuela malanga whenguki. A konge iese kaimi ka koe wheloa aifua i runga. Ia o lela o kankai muli aki a oe la kuma baku se pinko i whaiska ko pinko runga. Ia o te whai aine nei tautalanga ma le nganga o loto maulalo. Le swafo Yesu Keriso. Amen. Ya, whangaso solo mai pia tātou tūtama. Hapea umal tala noa whenuti maali. Whamole numa le iwa im whaim tāo e ave oi tau wanga whaifale eito le fu o le tau sanga i Samoa. Le au auna lei, wan whamahoni. O whale mai e re whiawhio lori. E momoa nou whatalo whātu lau sungare, te te sauninga, lau whiona kia kono. O te whatalo whātu fo i le pai alasilasi o le manu nei, mai o Samoa o poto, mai se fot pai o ainga na rua. A le i atu e le i whaiasa o moni mau, o te manatu. Langa o na mātu tupo ai mo le usole, pātasi, se i o ai i a o ina, tupo i a o. Sa mātu no nofo ai le a ingo o lo tamāpo la ingo tina o la fionga a Fenunuti, po le uso a Fenunuti. Sa matu no nofo whaatasi e i, matu tupu whaatasi e. Salo tau sanga e tasi la fe, iwa se lau fitus fu. Na ave ila i o au molo tua fine. Ila i titia ia, o whai langi ne nana fōlang. Ia ma leu sorale o Ioane i a po Fenu. Sa matua o ngai i tua ile, tūranga lua. O na ave leo mātou i a pia. Mauti a ongais. O a olo tua finele la titia ia male sunga ia Ioane po le fionga vai a Fenunuti pe ona. Ave leo mātou a wha ongai nā le sarasi a fia le a onga lea le lotu pope o le vanilla. Pe ia le a onga lea a whilela. Ai fifiloila. Sa mātou a ongai la i ma le uso lea ma lo tua finele. O nga whaatasi ai. Tau sanga te sila whea iwa se lau fitus fulu. Ia, na mātou no fotu maua ia i la onga rea. Malo o tua fine ma le uso rea. Salo por tau sanga e ta sila whea fitus fulu. Ta sila whea fitus iwa, ta sila whea iwa se lau fitus fulu ma le tolu. Ia ai wharongo ino rola la tapuni la onga lea le armanila. Tau sanga tonu ala lea, na moa lolo o wano te aro e lisa o ngai ale orisi. Ai to e fo i mai ala lo tua fini, ma leu so lea, to e fo i mai ai tua le mato ai, i ona, ia ona o mai lola ia wa whaawau ia o ngā le sunga ia Ioane po, sarapo i leu muenga. Sa whao ina na onga.
ia se ia o ia ina fai pai pot fo ile pare tu ia ia bau ia ma fa o la ma tanga fa la se ia o mai ina te mine o tu ile malo mo ia pe o sa o mon mau ia ai o stangata o te mon mau ina e te fa sa o ina mon mau mo mai ile soi fuanga o le nei uso o se tangata e finau o le ngata e tono lona ai tono le no tono le ana e kalesia le ala o ai tumtumunga le no lana finau mo tangata e finau ma ta wivi fo mai le fa mo pe ona mari mo mawale le no fo alo e mas fo inisio tu fa fine fo mo fa mo la vai iona ni tangi la vai iona ni manon me tau tua ina no e kale sia o le nu o le ai le o wal awa i le tua ia peo sa mo mau pupuna e le umi ai fa ftaila wa lau sunga mo le avano ia Ioane ia po lau fionga fenunuti ia saunia la malanga mawaso no fanga mau le langi le meo lo tau sinio atu e umale tangato le nila lo langi tato whelo i fo i siaso i lumu i ole mon maule mone anga whaararo manuia lau sunga tai sauninga manuia le potiputonga nei whaataila Ia o whanga solo mai pere tato mawhitanga e toi whamanatu atu o lai wanoa nei o uso ma tu whawhino whenuti o uso ma tua ngane ia o le whatua ia vau tu atu o lo ia ilea wanoa nai sau me tau extended families o nā lato a maua mai tatu a wanoa whamamole le lautele ia o te manatu e o mora mono o whawhiloa in whatalo whatu le vai ngole aso. Ia e mumola mono o whailoa atu le nana tula ia tu rumunei. O a poise mun mau pupu mole o fui o malo le fionga Fenunuti Ioane. Ia o lo ingoa o lo ingoa o Fenunuti telea o lo tama ia o Fenunuti fasipa ia mano tina o lo fola mai fa o le shotanga man maftanga o lo tama o lo tu fini keke e fana ua Fenunuti Ioane lea wa tu ne malo o te manato lewa mai ana sa no le sunga le kia kono le tulau sola pa ia malu maulunga o le mautenei na to lewa so tuli so tau au le pia maulunga o le tatu mota o no le na po le famu moi ma sauninga ne vai ngole fiafi e foi lo simanatu ia o pa ia le tunu o mai lava e yang le se pa ia ta sawa feeling kultu ta wilo ai au malo temnatu wailonga foi ona tultoa falu polu ia puipuia opu mo ia tono nu mafia on titasi na ia ile simnatu fa pia foi se langona pe ona sauno le sunga le kia kono tulau sola na to ia pala mafa le fai un fursaina to pa ia mo to malu maurunga ai fantalo fat foi ia ile sui sunga i fa fengainga mo la tu fatua nane foi sunga i ria wao na foi tu so se kalesia o mo fai ona tato filoi tato mafuta ni wao o te malanga mai foi Samoa o te no foi Samoa o te le no foi nei ni sile nei ia e foi nisio fa mo menga na le ona o malanga mai ia te no foi upu tusi masania ila o fenga luenga ia e se awala e fai le limita pena le tua e whiloa i mafutai nan whanau, e whilau le so. Ai ole ala le tulai, ia,
e whaia o masui o le whioanga po le nuu sa tautu ai le whionga Fenunuti Ioane nei. Paia iai le ai taulangi, whio pausuanga malalanga, ia whio mtua sa tuala, Fenunuti mala tua vau. Su ngafa taulangi, usoli ia le taulangi, whio ngafa le. Ai mtua lau o sa tuala Fenunuti mala tua vau. Malu i pole whaar whale ana, tō mauna, tangata le vau. Ole, ai le i o atu se whamtalanga i le se mole mau, i le soifua ma le tautua lea fo i uso po la whiunga Fenunuti tono se ma tātou nuu i whalea se la. Momola wana whaisina tala i le le mātou nufua inga i le suafa Fenunuti. O le whiunga Fenunuti Ioane, e maliu nei pe watu ua foi le malo. O loa vea o ia ma sao la inga sa Fenunuti. O ia no tausia le inga sa Fenunuti sa moa. I le amatanga le lua fe suma fitu, no wa mai ona whai mātou nufu. Ona talo lea o le whiloa inga suafa la inga sa Fenunuti Samoa. Sa awai uma suafa mai suri titasi o le suafa Fenunuti pe o le a inga le sa Fenunuti Samoa. Ona whaile o le mātou whiloa inga o mātou whaasua ai ma taranua. E fili se tasi e tausia la inga sa Fenunuti. Pe avea fo ima sao la inga sa Fenunuti. Sa amata mai le mātou talanuanga ma whaasua, e ave le mātou whaamumua, i re mātutua. Taimi lea ai li tua fōle mālo le whionga ia Fenunuti o sofua, o ia leo le tangata pito i matua e le sauwhainga lea. O lea sa ave iai le mātou whaamumua, ia Fenunuti o sofua, o ia o le tangata pito i matua o le sauwhainga lea sua Fenunuti. E whai masao le ainga sa Fenunuti, e pe tausia la inga sa Fenunuti. Pe tai ane, e whaatolu ona te enga e to ina lea le whiwhiria o ia. Tu atu iai o ia le tangata matua, e tausia la inga sa Fenunuti. E whaatolu ona o mātou tusi ao, e tu atu iai le tausinga o le mātou ai, o le ainga sa Fenunuti, pe whai o ia masao. Ia o lea na o lava ilona whatua, na whai, na au lava noa e whai mai ei le manatu o lona whatua, e malilie le ainga sa Fenunuti, e wha ona ua, maua foi le tamai a Fenunuti o sofua i ngase. Ia o le ala lea, na wha solo mai ai i le tangata e so iai i le au matua, i le matua. Ona so mai ai lea ma le whionga ia Fenunuti Kamila, i leisi tu o le tātu ainga. Pita iane, o le tūlanga lava le tasi, sa whapena foi ona te mai e le tua fine po le tina foi a Fenunuti Kamila. Ia ma leisi tūlanga sa mai e le tina, ona o ia o loo fia ngai ma le matua tausi. O le mafuanga lea, ana e taitonu, ia e tele lau niso tātu ainga i loo malama le lei, i le whasolonga lea o le piwhiria o se tasi e tausia la inga sa Fenunuti. Pita iane, na so o mai ai lea ma le uso ia Fenunuti sa kinga. O Fenunuti sa kinga, ua lewa na tautua i nu, i lona suafa lau whamuria. Ai sa ave lava na whamumua i e mātua peo i na ia Fenunuti o sofua, Fenunuti Kamila. Ole tūlanga lava rei tasi. Sa whaapea fo na te ena fo i leu so lea. O maua la lea, mātou la lea tutoi nei. O Fenunuti Ioane lea wa tua nel malo. Wa ule tau talatu. Ma le whionga ia Fenunuti popo. Ne tutoi nei fifilinga ole. Ona whaapea leo se manaki. A whai ae te ena fo i tangata lea. O lona winga.
O le au o mai whaasolonga ia mau Fenunuti Popoa mau e laiti. Ia e whaatolu fo i ona whaamatu tusilima. E filfili ia le uso lea po le whiunga Fenunuti Satini. Ona male mātou manatu. O ia le tangata ua lewa na tautua i nuu i le suafa lau whamuria. O le ana fulia. Ia e peita. O le tūlanga la wari tasi. Te ena fo ia le whiunga ia Fenunuti Mika. O ia Fenunuti Satini. Ia le fifiria o se tasi e. O le ala lea na whiri ai loa ia le uso lea. E tausia la inga sa Fenunuti. O le mea manino male na iai fo ise tasi o uso na malanga atu i Australia. Na faisi fo isi i ona mae ai. I le tūlanga lea. Te mnatu le ale talai tua sa upa mtalanga ni na fia foi ni fina ngalo mani mahu fau. Ai pei o le tūlanga le wa o iei sa talai fia faa manu malama. O te tonu o le au fia mani manu o tātou potopoto ne fiafi. Tō tele o tātou e au umali suafa lea Fenunuti. Ni tonu o le tātou nu. Pei o le tūlanga le wa o iei se tala. Ai wo o lau tūlai atu. E fai au masui e faise mori mau a le fioanga ko le tātou nu i whana se la. Le pa ia la inga taulangi, whionga whausuanga malana ngā. Pa ia ni tua sa tuala, Fenunuti ma le atua vau. Le sua usoli ia le taulangi, a fio ngafo ni tua a inga sa tuala. Te nane fo i le malu i pole wha le whale anga. Tō maunga ma tangata le vau. O Fenunuti Ioane. Natu ele to yo o sa umuni mau pe ona ta ua lewa whaafonga. Ile tūlanga lea pe ona hei. A ole soifua tautua ole a whionga Fenunuti Ioane. Tono le tātou nu. Ele o se tautua e whatanga whai. Ole tautua ile me ngata ai ile mwhai. Whaaluan whiwhiria o ia e whai ma Crescent i tono le PTA i le aonga i tono le tātou nui whanase la. Pe tai si mai pe ona malanga mai fōi i kasi o tausanga o tona i atu. Ia ona toi sui leo o le tangata sātu i airi tofi lea pe tai. E maliu nei a le whiunga Fenunuti Ioane. Ua toi umia fōi le tofi Crescent i tono le aonga. Ona olona manatu marona mafu fau. I fia auna, ma fia fai mele lei tono le tātou nu. Tono foi le sauwhainga le wā tai tono le tātou nu. Tangata foi e le tangata e tautarso, e tautartala o tangata foi e file mua o na fōringa mo na winga. E le tangata foi e masi i tele sana talanoa po santo fai tono le nu. I le wā whengai foi ma le o sa tuala ia le whionga ia le tua vau ia e loa le whai le pā. A o nisi tūlanga ia i tono le mātou pui ainga pe ona o whamtalat mumua. O tangata lea e se foi lau ki tilo ia i rona. O tangata lea whaiana whi au mananga renga o te pa ai whao ngā rea ngā wari. E whao ngā lea ngā wale hoi le pia whaian whi au watu le manei le pia whao ngā lea ngā ese po le ase me ai alu e ta alo le voli. O le e whao ngā tam tau. Te masalo le maa mana mau wai maasani fo ono mātu ta alo whatasi ma le psole. E se po iwi ngā hui tangata e le tangata hui le ngā uia o na winga. E whape ngā se ai o te manatu ia e le whaungia fo isi whamtalanga o na e manmanu fo tātou taimi ia e to tele fo i la tō fo i o fia mau se avanoa e whaisina mun mau ia roa fo i tō i mawhtanga male e whionga Fenunuti ia Fenunuti wha te tele ia molu sao tāua marau tautua i tono o tātou whioanga maise o tātou ainga wha te tele te tonu tele o tātou tele loa taimi tātou tele e o mai ele wala au le tua tātou te whioti ai. A o le tangata lea, lau au
mul mau mala utitilo o levan tapina masauni o te tala fa umai lau mun mau ni fia tem manatua le te loa le manamlama ia tu finas mea lai ma fatua fo ia vau i le aso lea na tapina i sauni mai le la malanga lea e mariua i nei ia sa matu tanu ai manuso ia pola fiunga fia fenuti ia manantala oia o le a le fina ngalo le atua le la malanga mai ai nei New Zealand a fai uma lona soifua i nei i teu lava i nei o lantala na fai a matum pauli ma matu fa mavenga foi na ia i mai a tu fina simea lai ma Faitua ia mbau ia ai te tonu ia e se foi talana matu tanua i o ma ai o e se foi le talana fai nei ia o se mon mau pu lea i nei fiafi ia manu tele la malanga fenuti ia manu foi le pai maulunga ta ofia le va ngona fiafi ia soifua me mia toi fa manato tuafa mole tatou maftanga o lemo o mia el maftanga uso ma le tua fine o fenuti lo toi ia mauso ma tua ngane o fionga fetua ia vau a maea o na tua tulo le tua le lautele o tatou maftanga fa mole ai toi fio mai fela mole mau ia fa pe 5 minuti o la a umilo o la uta fio lo la mole mau pa mole lau fionga kai sa nga pela va ma pa mi ya fa kai au le foi sa mon ma okay pa fe do ya ku ma malu mo pa io pa fia ni fia ne fio le sur ngol ka ko ngol pa fe gai o le pa ia i kamali ma fai dau pa le kua ma kau sa wao ma kamai ka ai mai se aro ma fa ga dar bo ma ro so fu mu ye ma la ye ma o ye la fi fa kwa ka ki ye le go ma kai o ra lo ai ka ko bu o ra mo di mau le uso le Hengu e kolo puro ia ke oi e le ai ma se meo ke popole e le mako ai ngai sa bo e fai uma lava le uso le se va nga o ye se me pe si se me ko a bili mo loa so sa ka e a me ia ko so van volia e le ai ma se me o calma e ka pinga uma ia me ngalo la kwa foi kala se me ma ki o ia pa o al me sa ki ai lo sole or ka u ko pe al konga ia ma buru mai la konga ia o al ku pe ka le ma buru mai lo sole o nga winga ia sa o kilo ia ma o mai kaua i ko kongo ringo ai mai sero ma ko ai ga e loko arofa e kausi ai ga so se ka ngaka e suru ia e kali le le usole ia fegu e o ho ia ma ko ka us
Mako ke sulu i mako uso lea. Se wanga ngā ua mako le ma whaia se bea. Ko a mako kapa mai roa i gei. Ngā i uso la iti. Whionga ia mai awa, sa ilo sa paki, kua whawhige umai i gei. Pea le ngā whakia le uso lea se bea. Ai o le mea mogi a ia. E le ai ma se whaalawe lawe le ma whaia le ko iga lea, le uso lea. E whai umai whiunguki mea umar mako a inge sa moa. O ia ka pau ale o mea ke alwhai ngā le kuku mai ruma ma whai kara. Ia ai samari wari ai le ise mea vea e whai umai le uso lea ia whiunguki ma wako. O ke kari kongu ua lava ma kokoe mori mau ua ma e ako. O ke mangu fo le kaiwi ua umang sa ua kuai ki a kongu. Ai ua lava ia le kaba. O ke wha maruru o kufoi, a le a se wha whoka i mori mau le ai ngake ua eisi se wha makalanga o sasi maaru o li whanu i o kopi ngalo. E anga pauleo se vaenga o mwhaiunga o kakala koe mali whalalo, lau whionga ki a kongo whapea hoi a whio suga i whawhea gaiga. Ia mani maru o kakao o whio ria whiafi. Manguia lau malanga adi whiunguki. Ai o kurunga i se avango ke ala kui ma uia manguia ka ko afia. Ya, ana tu so mauli to tasi alta to mul maulen fai lo mai sal lo ilario. To le sui o ai ngol Faitua. Ya ona tato o lo le lo winga. Ai o le sava no mo tato ai nga pot. Ya le wala vai mo mau pe ona te lai soa. Ya fio mai po ai le tato le toi to tas. Ai ngo Faitua ya vau. Toi ya ni mai. Oyo to. Am ie whano noa, a wai wha mawhana whanaina i lātou. Ia whaftai ai la. Whaftai le, o sungali, ia kono mo le, awa no wha aulo tu in mai fo i, sui fo i o le usa fo i a vau, ia po le Faitua fo i o le. Ia mole ta waina moti le pa o sila fia ia ta wana failo atu lo ingoa ia o no tolu ia po tolu foi fa pupu ia o le uso o au le uso ia va o le mato maftanga male tamane ia Fenunuti o se maftanga mawhanawhana. A tono la le toi o sautala noa i mai le tele o tausanga e whai malanga mai e la ua. Ia, mai le tele fo i o taimia e le i le whanau fo i ia pea na tele na o ma ua lava e wha mautu mai e le tamane i ma le uso i a vau. Ai whaisi au tala i le tolu masina le ana wa o mai nilo na soifua. Na o mai, na malanga mai le tamane i a Fenunuti ma le uso i a Novema. I a Novema kausanga le o tea. Ia o pei o ma ua ma le atali isa whamautu mai ai ia le tamane i po le tuangane ne ia Fenunuti se i tulou le lona suafa matai. Ai se o tala nua tuia wha le tuangane po le tamafoi ia te ia o se mawhatanga mawhanawhana
Pe ona ta ua i le taimi wa sola le te lo moli mau. O se tamai e se le loto mawalalu, anga malu, tau sa afia, o le tama e se e mata muli o ia, i le mata maftanga. Na ia le taimi no sa vale atua i luma, o lai ae, o toa o ia i le sitting room pay for to telo nei a inga fo ina sia tuli tama. I le fale fo i le mea fo i sa whamautua i la o ia o toa ia i lona moenga fo i le sitting room, ma whasan sanga le to ina le TV o te aluatu. O la e tangile le uso ia vau o whai atu lola ia le o to tuli atua i tawhitafo o le moenga fo i tamama whai atu. O la le me watu. Ai whai mai le tala le uso. O le whai me ia upo a whiama koe o i Samoa. O i po le ale umi ma ke ngofo a ingi. Po la ma ngofo mau a ingi. Ai whai a ke inga ia. A i o la ka ngofo whapeka ke ngofo mau ka ke overstay ai. Ia ai ufa mai lol koe inga o kala lol wha malikala skoe. Ia e leila sa o ngango e unenka ngofo i. Ma le whala ve lawe ia ma ua ma le ateli. E lufana ia. O le alofa ia i ma ua ma le ateli. I wha me ua whala ve lawe kilinga ia ma ua. O kakaunga anu nga ia. Nga alu nga ia sufana. Sufana. Au tala noa le tongana. Au e te whapena. O taimi umalawe te mamalanga mea tatou mafon. Pei ona o tala noa ati ia te oi. O le whanale nei, o le whanale. O lau whanau. Se tu lau le upo i toa ia te. O alo e whaasino ia te o lua maleuso. O whanau funa ia mātou maleuso. Mātou tuangane, mauso. O wau. Ai au e te whapena. Mātou te alo lofa ia te oi. A o lana tala ia te. O whalawe lawe tenen. Ia ma o e tele me mat. Fe au mga luenga tutuani ai. Au o whalawe lawe. O le tele wasi. O te se wali mai au fasilia te o le ase me te feta sami. Fai mai lan tala ia te. Fai mai lan tala ia te. O le mea ai lava nai fai o le nā lava. Au fai hatu lau tala li toi. Ili tōngane. Se au te saunua whapena. E sili a te ona e whai mai. Ina mea te feta sami mamanoni lau sa sami. Ona o walu le e whai moa. E le te teina whai mai. E mo te muli au le. A ina. O si taimi au te tu lo kuka. Ana ongengo mai le po ai se o le whana o le ati o te. I le aso po le uso foi. Musu le to ina po le ale me feta sami. Awai sili atia. Ona whaile me fi manongi langa tausa. Awai le anga. Na whaile me ai o le mata tu mana oi. Ai watu le manongi atia. Ese whaangalonga tau le te in. O le tuangane ia te imatua i usuma. Tuangane wa. Ona o sanga tangata ese le tamali e o na winga. A tala noa foi e ese le. Tala noa mai lava ye. E malu lana tala noa. O aile le tangata.
Pe whaalongo mai fo i walu lunga se leo se tangata. Whaalongo lo le leo Fenunuti. Ia ona file mu fo i la ea lea o se whaafita uli po. Se mea o mamafa ia te mato. Ai o te whaamalia ia te ole tonga. O la fo i sau tangata na e se tausi o se mato. Whaale lawa fo ia usong putongane. O ma whanau ia te oe. Ili taimina tata wafuta. Whamanmole whamangalo mato. Ai o lo mamoli tele mai lava alo whaanga. O leo so ia le toe. Ma pasina kapeli. Ma le whanau sa mo le tiakono ia. Kalolo ma mikolia. O le me awa. Ia le ngata ilea ia ole tongane ia pasina sa ane le mawhaina awai. Ai pe wawea ia uso matongane fo ina malanga mamau mai Samoa o i Australia. Mana ia lato whana. Fia awai lo wasa. E le misi le au li ia le. Di whanau i alo Fenunuti ma. Ai se fai peso sa kala le mai ngale ke milanga kiu ke awa ke minka o ko sko ingai i amau ia esa fai journey ngai kama i le o ko vai ia se ola to tama o taimi o fai ya wa fa solo aina le lavan malo se o le tama ia ele wale nga fakia ko kasinga ngasi inga ia pe ko lua ko lue e aveanga ia ngai ko se kulo e o lola la to itu ia o ma ko lola ia le luma pe o ka vai foi le se rest home le ma ko fale ia ato so nai tama ia sto inai tua foi le fa malu pe ave tua le fale se tulo ia nga lua lo la unes foi le suia ia le to fanga to ina o sto ina ia na ia la le aso falongo ka ko e ala o li o le o ma pingo ma lele ku ale ai mo ke sava le fa pole ala ko e ai sa sta mo lele fa mo ki ngalonga ka o wa to ina fa ko pe ai se ale nga fo sto ina wala ka pa ia lo na tino foi le sanga ia ai o le fa mais kama o lele o le wali o pingo ma leo e fai ela ua ia ua to ina ala ngal ke mi konga nga lo ka ngo isi kama e aposion tama ia to ina pe wata sioki langa manga pa ia pe ole menga ala pa u a fole o pa konga langa longa ua I longa fofonga I longa ua ia wa fikau ia lo male ai o kla ka manga wa fo ia o nga ka sioki manga wa ia ua lo mas kama lele ia a o te wha awhitai le whanau I ai lato malava whawhitai ia taimi I na ia masina na malanga mai ele tama fo I maritina I si ngama ia whawhitai le tua wa I ulava le soifua le o sioto tama ia au tu tausi mal whamaoni I sioto tama ia le ngata le ia o nai tau whanau foi mana I o taito o lua wa te le fo isia taimi sa tau mafuta ai male tama ia o te masalo wa alu fo I Fenunuti ia wa alu fia o ia ona o la o tau singa ia pe on foi ona matou tala noa tia te o tolu whanau ia o le taimi ale nei o le tausi o le matua o le tamaititi awa a uma atu le soifua o le matua ia o manuia na e pa uilunga ia te o tau ma o tau whanau ia a le nei taimi ia ole a langa le famaki a kongo uma mingu ki a ia ai se fai atu ai se usu atu le pese pe ato si la fia o male pese le la pese atu fa mole mole ia fatasi pe a Yesu ma o eta si a te o le
lo malanga Fenunuti. Ia sauni hele atua so no whanga mau le langi. Whaafitai. Ia, manatu lava ia mo le mau pe ona fitalai sa le lo. Ia po soa mauli, ia mo tātou ni aso. Ia la sila fonga le atua lo nau, fia mo le mau, ma fia tala noi le uso. Ia po le tama, ia a ua tātou taimi e manu e wa vela fo i fala. Ia fo ia uia no fia tau tala, ma fia faisa tala, pe a ma se fai tu la, ia a wa lofa atu tātou a inga. Tō tele tamali i a le maluali. A le upu fo i masani e tātou i loa le tamali i le tū, savali, tautala, ma le nofo. O winga tau ave ia nei tama mai le luafe su tolu, se ia o le luafe su valu na o ngalue ai fale a se la tai. O se tamali i matango fie si sila ma le ai al tangata. A te loa sili si sila le tua. E tau tua i le nu. E matua tau tua, ma tau sila ainga peo no tau whafonga ai, i tala atua whawhine mauso ma whanau. Ai o te moli ma watu, i lona i tū whale anganga, le ai se mea o le kalesia, e misi lana ngai oi ma lana tau tua. Aisa, o lona ia fina ngalo, o mea ia mo le manuia o le ainga. A lele o tau manuia ai le whanau. O nauso, mo tua whawhina, vi ia le atua. A wale a so ma le nea fiafi, e matui tui whainga leoti. Ele tali ngofie. Le tioa fai mai le si fai fi au mea na o ngalua e savai. Se o le mengi o le oti o se mea loto leanga. Ma whana le o leba, o loa, o pele, ma futanga o le tamama tina, o matua ma whanau a oai tala ino le oti. Falao na matua malo le loto i le atua. Na tu matatee, i tui le li. Ai ale. Le whaaringa muli muli le atua na tu i a falao e ala le oti lo matua. Na matua tangi tui. E ti ngā le oti. Tā vita e ui na lama lama Absalomo le atali i olo na uso. Ana matua tangi tui mwhape ane Absalomae. A watu ia o sui ai oe. Matui tui le oti. Ti ngā. E le tali ngō fie. Ai o se tala whaalo tutele ma le nganga o le atua mo tātou o le susu mai lau whainga luenga o lato whaiva alo filima. Whawheon tātou o i luma o le atua. Sa vali whapea. E te fio whapena. E te maliu whapena. O te alu whapenei. E le tō tau whai atu. Le a fio mai o le atua. Se whatepa oe mau e ala lon tōtū. O lou tōtū fo nā. I le li. A o le oti. O le tātou wala lea i le li. Ia whamanuia mai le atua. Le iasu pe an whai atu la. Le whai tu la. Lava ia le atasi ma le a whaminuti. Mō tātou le iasu. Ia o le a tōtō e sila. Ma tātou matamata. Ia tau le tātou tamā. Ia o mea sana whaia. Ia maono fo linga o malosi. Ia manatu se ia o mai lava i le taimi wa ngase. Ia mawala au ia i le li. Ia whamanuia le atua le tātou mawhitanga. Whamanuia i whanau. Ia maisi foi lau whainga ringa ngā lue a le atua. Keke?
Someone number 1, someone number 2, someone number 3, someone number 4. Sekarang itu sekarang sekarang ini dengan pacaran dia sekolah ya kalau mau kalau kuki ini kalau kalau kuki ya tangan itu dari kalau ada sama orang la fai u tato sauninga. O le manuia mai le atua o lo sisili me o malawa I manatu iai. E leo leo ina ai o tau fina ngalo mo mātou wha moe moe a ke viso Yesu nei po. Ia te tātou umalawa I le au noa na wha manianga. Mai ana nafi ma le asom tai au maso uma. Se I o lava I whaavavau lava. Ke visoe, mātou te ifo ma whaaftai atu ia te oe. Suafol tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia,
Amene. O sa ma fai ngā, o whaia ma mamari. Wā, iyo e te. O le a kau. E le eo o iai se kau kalanga a soa. O whaia mai le babau. E o lama i whaa babau. E le ai se kau kai ngā pisa role o lea. O wha maro wha kai ngā ustua i te kai o ta vido. Kai mo ngā ruata. O whākoa e kua i kauranga i a hea kia. O mori o hoi ki ngaro a ina ngā rua ia. Me te au mori. Ka maroka kai. O māwhanga whakare a ina kei. I le upu kora kora. Ka maroka kai mori ngā ruata. Lau pionga ka kolo, lau pionga ki a kolo. Ma te atoi le paia rasi rasi. Sunga i pāte laira e mai te paia i a ina. Pāte kaino kou haka, pāte kaile a roha. Ka kolo e pumu watu kalangoa soa. Pāte atoi le su mai o ka pekaika. Kua ngā se mea roha whakaua. Ale a pionga e whare kua. Mana ngā whaaro, ai maise ai o ka rua. O rea ka mwhai aku ia. O ka kua mana ngā whaaro. O le, pei singi leo ro sa. O ai mana ka mwhakaka, o rau o ke ai ro sa. Lau si sopa, ready, pai pe au me kesi. O le pensingi le oro sa. Ya, wa ia foi mala como kaka wa. Ke ai no sa. E pa mo le po ai si, ai au. Ma ya ada oke ada sonci ada oh ada tapi mor ya salah ya oleh prinsip kita rusak ya oleh grup pada ada ke semua ada aja kêu người để băng ya đâu phải chờ yes ya we are cả ai đó hay là cái gì đấy ya ya per tua marolo bayado ya doctor y yo el papel era un papa de ahí se cura con mol
Ya, boleh aja. Kau kalau okey, bisa. Yo sih, lo punya sekarang apa boleh kita share. Boleh punya sisi. Siap. Ya. Baru dua. Supaya baru Australia. Kalau awak buat, ya fikir dalam kamu kakak, ya mana itu? Kakak, kalau kau punya respon yang jelas, lalu coba kita cari boleh nanti yang baik lah tuan. Kalau pakai tangkol, dia mau makan. Otoan pakai buah. Kalau mau boleh ambil buah. Kalau ada ya itu aja.
te falu te ua solo ya fenoa lo fina ngalo o nga ole loto ya faita ua maona so Yesu wa ole alofa ua susulu malama lama Yesu ole ola beto tiele tofa manino lo utofi oe saui ala upele Disiva vata upati leo tele Soia osebi ingalea uma Ialea tua faiva bena Lo utautinga Lo ola ilenga luenga La utautua Va afeta itausifea ngainga Lo utofi oe saui ala upe Siva faata upati leo tele Soia osewi ingalea uma Ialea tua faiva bena Lo utautinga Lo ola ilenga luenga La utautua Va afeta itausifea ngainga Manatu le mafutana o emahu o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tato e fiavai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe. Tamo sao soi. Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga Tele lava Afai olea Ta upele Fai olea la upele wala malena le fa no ua foli mai oh ia